Nyob zoo thiab zoo siab txais tos kuv ib tsoom phooj ywg, kuv ib tsoom viv ncaus niam tsev txhua leej txhua tus, los yog hais tias ib tsoom tub ntxhais hluas sawv daws los koom nrog rau kuv Nkauj Huab Vaj daim clip video ntawm no lawm. Leej twg los lawm thov pab nias lub aib seeb nrog rau xa kuv daim video ntawm no tawm pais. Muaj lus ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus uas nkag los koom nrog rau kuv Nkauj Huab Vaj daim clip video ntawm no. Nqe thib ib uas kuv yuav muab coj los rau peb cov niam tsev thiab txiv tsev los yog tub ntxhais hluas sawv daws coj los siv ua ke, los yog twv ua ke nyob rau hauv kuv daim video ntawm no. Nqe thib ib, yog tus txiv neej thiab tus poj niam uas zoo zoo nkauj thiab haib tshaj plaws, koj hlub thiab koj nyiam tshaj plaws nyob rau hauv koj lub neej. Tab sis tus poj niam uas zoo nkauj thiab tus txiv uas zoo nraug ntawd yog sawv daws txiv, los yog hais tias tus poj niam thiab tus txiv neej ntawd yog ib tug uas tsiv tsaim thiab nyaum tshaj plaws. Tab sis lub sij hawm thaum uas koj tau nws pais lawm, nws cem koj los ntxim hlub, nws txawm yuav ncaws koj los ncaws lub me ncaws taw tsw qab ntxiag tuaj xwb. Koj yuav xaiv hom poj niam thiab hom txiv neej uas zoo li no, los yog hais tias nqe thib ob, tus poj niam thiab tus txiv neej uas tsis zoo nkauj thiab tsis zoo nraug, tab sis lub siab dawb siab zoo, thiab lub sij hawm thaum nws hais lus rau koj los nws txawj zam koj, thiab nws txawj hais lus zoo zoo rau koj. Tab sis tus poj niam thiab tus txiv neej uas phem nkauj phem nraug ntawd, nws yuav tsis yog tus neeg uas koj hlub thiab nyob rau hauv koj lub zais muag uas koj ntshaw tshaj plaws. Yog li ntawd, lub sij hawm thaum nws hais lus rau koj los koj yeej tsis xav teb. Txawm nws lo lus yuav hais lus zoo npaum li cas tuaj rau koj, thiab lo lus txawm yuav qab zib rau koj npaum li cas los kuv ntseeg tau hais tias koj yuav tsis muaj ib qho kev kaj siab thiab qhov kev zoo siab rau nws kiag li. Tab sis kuv xav kom peb txhua leej txhua tus los mloog daim clip no lawm, tsis txhob rawm kov phaj, thov kom koj los teb ib nqe lus nrog rau kuv Nkauj Huab Vaj daim clip video ntawm no hais tias koj ntshaw tus poj niam thiab tus txiv neej uas ob hom kuv hais los ntawm no, yog hom thib ib los yog hom thib ob. Yog hais tias koj ntshaw tus thib ib los yog tus thib ob, ces koj comment tuaj rau ntawm kuv daim taib clip video ntawm no, thiab kuv xav paub hais tias cov nyiam tus thib ib thiab tus thib ob pab twg yog uas pab coob tshaj plaws. Yog li ntawd muaj lus ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus uas nej los koom nrog rau kuv Nkauj Huab Vaj daim clip video ntawm no. Peb mam li sib ntsib dua, nyob zoo rau nej sawv daws.